Beb, e lefwa la, mo pe get Karol so ti vant, beb. E so ti vant inn pwint, pwint, hein? Pre pou gagne, pre pou gagne la. Ti vant la inn pwint, pwint, sa pankor bizin ti garson mem sa, bizin ti garson mem. E selman to imazine enn fam, ti ki zot bizin pase la kan zot ansint. Pa fasil sa, hein? Ta fè sa 9 mwa. Met sa omond, soufer pou met sa omond la. Zom, zot, nek zis sez, apre fini. Ki apre fini? Kot zot? Me zot zis 9 mwa, zot pe soign sa zot. Hein? Zis 9 mwa, zot pe soign sa zot. Ah. Dakor, 9 mwa, zot pe plegne koumsa. Nou, depi nou ne, nou soign enn ta ti baba dan nou lekor, nou bann zom. Me li pa parey. Nou enn ta ti baba dan nou lekor, nou pe soign enn ta ti baba dan nou lekor, e nou gard laform tou. Pa gagn gro vant, pa gagn nanye. Pa parey sa, nou pe soign enn ta ti baba dan nou lekor. La, zot demande, mwa, zot pas sa lor komann sa. Hein, kan nou ne, konbien zot le? Enn, de, trwa, kat, sink, e nou donn zot sink, si nou donn zot 10 si. Pa mem zafer sa. Ankor reste ti baba mem dan nou lekor. Pa parey sa, pa parey sa. Si nou pa konekte, pena ti baba. Bizin nou pou nou konekte. Pa parey sa. Si nou pa konekte, pena ti baba. Kan enn fam pe soign enn ti baba 9 mwa la, li pe grandi dan so vant. Hein? Ena so ti pwa lor li, ena so groser. E pa bliye, kan pou met sa omond, bizin pouse laba. To pou kapav fer sa, twa? Me nou, se pou nou tir sa dan nou, nou bizin pouse. Nou bizin pouse pou li ale. To pa soufer, li. To kontan kan sa pe sorti. Me non, me bizin pouse parski nou, sa dan nou vant, nou tir nou lekor, nou latet ziska pie. Nou ena ti baba dan nou lekor. Ase. E gagne twa, nou mem, nou zot, sa se 9 mwa. 9 mwa. Nou, toulong bann lane nou soign ti baba dan nou vant. Dir mwa si mo ena tor. Exazere, twa, to pe exazere. Ah, se pa vre. Bon, to bizin ti baba la? Non. Pas to komann, non, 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 non. To al dormi, to ramenn servis. Wi, mersi. Ale, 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 ouh. Si sa ti video la inn kas zot stres ek fer zot plane kouma avion, alor pa bliye like, partaze ek follow lapaz de Mika Broadcast Channel.